musica l'amore l'amore non sono solo solo sono solo sono solo anche a me guardi no, le mani se lui mi leva le equilibrio fallo no no, vai tanto che lo toglie sono solo guarda che entra bravo vieni, vieni, vieni vieni occhio eh battene in mezzo, si muovo in mezzo vieni, vieni vieni bravo Simo che ci sei si, senti bravo vieni due vieni, vieni vieni, vieni destra stretto, stretto, stretto bravo così, bravo così c'è l'uomo dietro vieni, vieni, vieni bravo vai destra bale bb buona buona l'appoggio della Uomo, uomo! Bravo, uomo! Poi c'è di sfrullato. Vai, si, vai, si! E' il giro! Pesso e no! Valla, valla, valla! Si mosse, all'oppolo! Valla, valla! Valla, valla! Valla, valla! Valla, valla! Ce sta, ce sta! Raga, giochiamo! Non proviamo, non proviamo! Valla, valla, valla! Valla, valla! Sei, sei! Vai, vai, vai! Brava! Valla, valla, valla! Valla, valla! Valla, valla, valla! Valla, valla, valla! Orizzontale! Vai, vai, vai! Brava! Valla, valla, valla! Valla, valla! Valla, valla! Valla, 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 valla! Menso! Valla, valla, valla! Valla, valla! Quarto fallo bianco! Valla, valla! Vai, vai! Pressing, passimo! Valla, valla! Bravo! Bravo, ragazzo! Ehi, dai, dai, dai! Vai, vai, tutti su nuovo, tutti su nuovo! Vai, dai, fai il calo. Un'altra parte, un'altra parte. Vai, vai, vai! Ehi, per Dio! Gioca, Fabiano, bravo! Oh, il tiene... Oh! Oh! Oddio! Ehi, Mati! Ehi, Mati!